Шулай итеп, гражданин Сәғитов, минең һеҙҙең өсөн ике яңылығым бар. Уның береһе һеҙҙең өсөн насар, икенсеһе яҡшы. Ҡайныһынан башлайым? Әйҙәгеҙ, насарынан башлайыҡ. Ҡанығыҙҙың анализы һеҙҙең ДНК-ғыҙ енәйәт урындағы ҡалдырылған ҡандың ДНК-һы менән тулыһынса бер эш икәнен күрһәтте. Мине берәй юҡ бар нәмә ҡыйын хәлдә ҡалдыр тип уйланым да бит инде. Был юҡ бар түгел, гражданин Сәғитов. Ышанығыҙ, һеҙгә бик оҙаҡ төрмәлә ултырырға тура киләсәк. Ә улай булғас, яҡшы хәбәр нимә һуң? Һеҙҙең холестерин кимәле бары тик 120 генә. Был бик яҡшы. Һеҙгә атеросклероз янамай. Сәр. Сәр. Әйе? Гүзәл, инегеҙ әле миңә. Ярай. Мин һеҙҙе тыңлайым, Марат Тимурович. Шамил Хакимовҡа йыш һуңлағаны өсөн хеҙмәт кенәгәһенә ҡаты шелтә яҙып ҡуйығыҙ. Һуң, Марат Тимурович, Хакимовтың эш кенәгәһе шелтә менән тулған бит инде. Унда яҙырлыҡ урын юҡ. Һуң берәй нәмә уйлап табығыҙ. Өҫтәлмә бит ҡуйығыҙ. Һуң шунда юҡ бар өсөн яҡшы эшсене эштән ҡыумаҫҡа бит инде. Әйе. Ярай, Марат Тимурович. Хәҙер, хәҙер. Бына минең теңкәмә тейә. Серекәй баш осона килә лә, безелдәй ҙә безелдәй, безелдәй ҙә безелдәй. Һуң нимә эшләргә тейеш инде ул тағы? Ҡан эсергә килгән икән, эсһен шым ғына. Булды. Бөттө. Минең ни бары 150 һум, 60 тин генә ҡалды. Ә миңә тағы ла 2 аҙна йәшәр кәрәк. Алмаз, аҡсаң булһын өсөн көн дә тырышып эшләргә кәрәк. Ә һин бер нәмә лә эшләмәй генә кеҫәңдә гел аҡса булыуын теләйһең. Әгәр ҙә һин тырышып эшләү менән күп аҡса эшләп була тиһәң, берәй ферма хужалығына барып берәй аттан, уның аҡсаһы күпме икәнен һора. Әҙерәк уйлап һөйлә. Ярай, асыуланма. Икмәккә барып килә. Әйтегеҙ әле, гражданин Сәғитов, һеҙҙең енәйәт тормошон һайлауығыҙҙың сәбәбе нимәлә булды, ә? Бер нимә лә һайламаным мин, гражданин начальник. Улар миңә нәҫел буйынса күсте. Һеҙҙең берәй туғанығыҙ Енәйәтсе инеме ни? Минең Таһир олатайым 20 йыл төрмәлә ултырып сыҡты. Нимә өсөн ултырттылар һуң уны? Эфирында быяла ватҡан өсөн. Быяла? Эйе, ошондай ғына. Бәләкәй генә. Һуң уның өсөн ултырталармы? Тимәк, ултырталар. Ә һеҙҙең олатайығыҙ ҡайҙа эшләй ине? Һыу аҫты кәмәһендә. Аңлашылды. Аһа. Ярай, аңланым. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Марат Тимурович, Марат Тимурович, борсолмағыҙ. Һеҙҙең баҡсағыҙ янғындан страховкаланған булған. Бына. Ой. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Бына һәм килешеү менән ярашлы рәүештә страховкалау компанияһы һеҙгә зыянды аҡсалата ҡапларға түгел, ә яңы баҡса төҙөргә тейеш. Был бит бик яҡшы. Эйе. Тимәк, мин янған баҡсам урынына өр яңы баҡса аласаҡ. Эйе, Марат Тимурович. Өр яңы баҡса аласаҡһығыҙ. Иҫ киткес. Иҫ киткес. Ҡыҙыҡ. Гүзәл. Эйе. Ә уларҙа ҡатынды ла страховкалап булмай микән? Төшкө аш ашаныңмы? Ә ниңә улай ҡәнәғәт? Берәй тәмле генә нәмә бирҙеләрме әллә? Алла килтерәһеңме? Мин донъяла булмаҫлыҡ хәл ҡылдым. Нимә эшләнең? Мин ғүмеремдә беренсе тапҡыр бәлеште итле яғынан тешләнем. Шәп. Шәп. Аптыраттылар да бына себендәр. Һуң, ул бит тәбиғәт законы. Тағы ниндәй тәбиғәт законы? Һуң, була кешеләр яҡшылыҡты тарта. Була кешеләр насарлыҡты тарта. Һәм була себендәрҙе тартҡан кешеләр. Кит әле бар бына. Сәлимә, беҙ билмәндәр ашаясаҡбыҙмы бөгөн, юҡмы? Көтөп тора алмаҫ. Мин уларҙы әле бешермәнем. Нимә? Һуң, мин икмәк артынан барып килгәнсе бер сәғәт үтте. Ошо арала 10 тапҡыр билмән бешереп була ине. Минең ябай ғына билмәндәр ашағым килмәй. Миндә Дарья Донцованың китабынан бынамы тигән рецепт бар. Шунан нимә? Күҙ алдыңа килтерәһеңме? Рецепт аҙағына тиклем көсөргәнештә тота. Һәм һуңғы биткә тиклем билмәндәрҙе ҡасан һыуға һалырға кәрәк икәне аңлашылмай. Одна мелочь. Азамат. Нимә? Ә ниңә һин бөгөн көнө буйына кәйефһеҙ? Эй, ҡатыны менән бик ҡаты ғына итеп әрләштек. Аңлашылды. Ул минең менән бер ай буйына һөйләшмәҫкә вәғәҙә бирҙе. Ого. Күҙ алдыма килтерәм. Һиңә нисек ҡыйын икәнен. Әйтмә лә инде, бөгөн һуңғы көн. Һаумыһығыҙ, Марат Тимурович. Һеҙ мине саҡырғайнығыҙмы? Эйе, Нургалин, үтегеҙ. Ултырығыҙ, ултырығыҙ. Әйтегеҙ әле, Нургалин. Минең ҡатыным сибәрме? Эйе, ул бик сибәр. Әйткәндәй, Нургалин, уның 2 юғары белеме бар. О, был бик яҡшы. Нургалин, әйтегеҙ әле. Тик дөрөҫөн генә. Һеҙ минең ҡатынды күпмегә һатып алыр инегеҙ? Һеҙҙең ҡатынығыҙҙы һатып алыр инем? Эйе, һеҙ мине дөрөҫ аңланығыҙ. Бер нисә һумға ла, Марат Тимурович. Бик яҡшы. Килештек. Уны бушлай алығыҙ.